kaisa o Amarpur amchai chini seso amchai o kaisa chung lahar ka samani hangke chini Teliamara to sorry Korbok highway 208 number highway o jago chini tui do ampi seso tini goriawo gabang ma chini borok ni bising tui o 208 number highway ni jaga khobjaka ebong bagan khobjaka tei nok bu khobjaka ama hake gabang ma nok rok khob laijak mani bising tui chini borok rok ni sakao joto khobjak nai rok no najomote tak phana haini khatipuron maya khogoja ar je manai phana khatipuron thikna khe maya ar maya to maya khono ama hake tabuk chole lai tongo aboni bagai nai chung thango chini SDM additional SDM borok bai chung kok salai khe borok sawo ari binai ba ni rok no chung ronai o amchai ni borok joto klai nai rok no 100% chung ne borok ni khatipuron ma thaisok thaina chung ronai hai hanai nai borok chung asas rok hoi tongo ebong o asas ni bisingtei borok chung thangnai 2024 last dige o ang bai kok rojak tongo December ni 27 tarikh o borok kok chung kok romani chung bwskang 2025 ni bisingo January February bisingo no সমস্ত চিনি লেনদেন tongo o highway ni tege joto ma thaisok tai jani ja amount maya khono busung ronai manjar no boronai hai khlai nai tei waise chung DTO inquiry khlai rafinai tabo hangkangke जों जेटा नोटिस रमाने बना क्लियर खाइग्रा सिनाय January February नि बिसिगो हाय हनै नाय चना कग रगै तंखा कग र माने बिसितिनो जों चिनि एलाकानि बरक रकनो जों जतन न साजागो साबै बर न जों राखगै तंखा ताक पर्यन्त बर ताबो पर्यन्त तिनि January February माने दा मार्च मासे तिनि 10 तारिख आबै तंखा ताबो पर्यन्त बरनि या फ पैसा माया आर जे माने नै बाहायनो किसिसा माने जेमन त ता र दिनि jaga thangka 2 kani 3 kani thang thanan se 1 lakh 1.5 lakh ama hai hangkang ba borok boma hai ke thang thnai ama hai khlai na tei kaisa nok bo bai nai tong nok kwang ma thang nok kwang ma thang jak borok bo hai na 1 lakh 2 lakh ni hangka ta ba sarkari babe je roman phasi nok ni 2 lakh scheme tongo karon ta ba borok rokha 1.5 lakh hangka ama hai hangkang ke ba chini borok ro ta ba tongani keri khacha thai keri kha ta ba nok bo rok jak tong bai kha arte kaisa hangkang ke tabo hangke ditya bar borok teiwaisa thangani sro khlaiye ha ta prongke borok teiwaisa double teiwaisa ha no thangna ha laika borok agi sol kalangkha ada gonda tabo haina ja phika te ekani prai borok total 1.5 kani thangkha baksa 5 kani thangkha baksa bagan thangkha ama hai khlaiye thangai tongo borok ta khono inquiry khaijaya notice bo maya rang bo maya kho aboni bagai na elaka basi rok tabo amano no soja khaimaliya jengla tomake tongsinai tomake chasinai ama haitegine tine ei je seso amchai o kaisa joto chini ei je lama o khobjaknai khatipuron mayani bagai chung boroi chrai joto no oro phaiye chini sakao SDM DM borok phano phaiye kok saphailangsthong atasara elakani chung chini MLA honde chini MDC honde boto tak porjonto phaiya borok no chung khobor ja phaiye chini khatipuron boma aibo tak phane ke phane inquiry khlaya sudo ekmatro first tosil inquiry khaigi thang paimeni aboni bagai nai ne tabo chung amoni tegi nai chungna ba ke phane nai phelai kore aboni bagai nai tini ni bisingo SDM honde additional DM honde borok tini ching bai phage ora palni buskang gose phaithong bo dinor na oti sotto no chungna roni khlai langste amo buskang palo gose phaithong tini agreement no soi ro phailangthong ama haike chungna soi roke chung lama sarok na jodur bojoto bor ama hake paiyangke chung tini lama rohla ya ama hake na chung tini sapong hapong tong nai ama hai nai nai oroni amchani bor ro buri charai ro joto no kagoi mai tei chai ka tabok tong bai bos ani sinimang ke Binay Kumar Jamantia seswa ni no seswa amchani